Sisi wote Mimi nataka nende nifanye komande ya maji. Bamutware. Aha turi muri quartier ya Jabe muri commune ya Bwiza hano i Bujumbura. Igihe c'isaha 7 kuri uno wa kabiri twahasanze abanyagihugu bari mu ruhagarara biturutse ko ngo igipolisi coba cinjiye mu mazu gihiga abantu bitavye imyiyerekano yo kwiyamiriza ikiringo ca gatatu ca Petero Nkurunziza. Bavuga ngo barashe ngo bari ngaha. Ngo bari kandi ari bo bariko barasa. Bo uraza ukarasa ukavuga ngo bayerekane. Nko ku rugo inomero 37 muri iyo quartier nyene ya Bwiza ngo abapolisi bahakuye umuntu yari indani, ivyatangaje cane abanyagihugu bidoga cane ko hoba hakoreshejwe n'amasasi muri ico gikorwa c'igipolisi. Abapolisi ntacyo dupfa, ni bene wacu, umwe turavukana, bibagira yuko ari twe tubahemba, ari twe tubambika, ari twe tubarisha, mwabatanguye kuturasa insase zica. Kuva mu gatondo kujya mutoyi twahanganye, ubu turaja kuri Avenue de la Mort turahangana, batanguye kuturasa, murabona ko batwaye umuntu ngaha. Murabona maze kubona abasodare nka turakomera amashi, ntaco batubwira, ejo baradukingiye baratugendanira, ubu abapolisi batanga gukoresha inkoho zica. Abanyagihugu bashavuye. Naho biri uko abo banyagihugu bavuga ko batiteguriye kureka imyiyerekano yo kwiyamiriza ikiringo ca gatatu c'umukuru w'igihugu Petero Nkurunziza. Ubu ico womenya cyo Nkurunziza ntitumukeneye, manda ya gatatu ntayo dukeneye. Twari kuvuze kuva kera, yavuze ko ari ishaka ry'abanyagihugu, abantu 800 bamutoye, ishaka ry'abanyagihugu baramaze kubibona, abanyagihugu benshi. Nico bituma tuvuga ntidushobora kurasha, nareke ikiringo ca gatatu ariko dusubira mw'ibarabara. Mugabo usironta azoguma anumye, tuzoguma turi mw'ibarabara, kandi sasa ntitukizitinye. Oya, ikintu dusaba abapolisi ni batugendanire kujya baherekeza abandi iyo bari mu myiyerekano. Nta kintu tuzoturira, nta kintu tuzotera ibuye, nta na kimwe, twe dukeneye badukingire gusa, hama tureke twigaragambye. Aha twobibutsa ko uyu munsi wa gatatu kuva hatanguye imyiyerekano yo kwiyamiriza ikindi kiringo c'umukuru w'igihugu c'u Burundi Petero Nkurunziza.